Lungdam mahmah ing. I biak Topa in ah phatna pahtawina tang tawntung ta hen. Jesu tawh lam i tonkhop ciangin ah i tut zong nuam hi. Mate, lai ngaih zong nuam in ah, vanleng tung i tuang zongin ah nuam in ah, mawtaw tung i tuang zongin ah nuam in ah, koikoi ah i pai zongin ah Jesu tawh i tonkhop pen nuam hi. Tuni-in ah na mai a taina hi kei leh na ngaihsut pen Jesu maitaina hi lo kha ding ahih manin, tuni-in ah kei ka mai a tai hiam, tuni-in ah kei ka lungdam takpi hiam cih na ngaihsut lecin, na lungsim sungah Jesu hoihna, Jesu hong itna, ama migitna, hong kiniamkhiatna, singlamteh tung pan hong tangkhia khuavak na mit sung, na mit kha ah bawl in ah na lungtang sungah a om leh tuni-in ah nuam lo thei lo, lungdam lo thei lo in ah kidim ding hang. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah hong muak nuam ing. Sabbath thupha, tawldamna, lungnopna mimal tungah Topa in hong tungsak ta hen. A nuam khawmpi hong zangsak i Topa in ah phatna tang tawntung ta hen. Lasate in ah aw hoih takin ah hong awi hiauhiau in ah, music tumte in ah zaknop takin ah hong tum sialsian in ah, kituak tak, kilem takin ah, awhual takin ah late, music-te i zak khit ciangin ah, tuni-in ah Topa kammal tawh kihanthawn ding hi hang. I Topa a sawt lo in hong pai ding hi. Hong pai ding a kicipa hong pai ding ahih manin tuni-in ah nang le kei in i neihsa, i lamsa, i hunte, i nasepte, i boss-te, i supervisor-te a kipan na khempeuh, i inn i lo, i lupna nuamte a kipan nusia in ah hih gamlakah Topa zuan a i pai pen leitung na khempeuh hih bangin a kinusia ding hi ei ci-in ah, kum khat in ah a tawm pen Zomi khempeuh kikaikhawm in ah leitung nusiat zia ding a sin hi hang. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Ni khat ni ciangin ah i inn i lote nusia bek tham lo in ah i upna a kituah kei leh zong, Mate lian 10na sungah na gal lian pen na innkuan, na zi, na pasal, na tate, na tanute hi ding hi ci lai hi. Tuate a nusiat a kul leh zong a nusia ding i hi hi. Tuate a nusiat a kul lo dingin ah Topa in ah tuni-in ah eite hun pha hong pia lai ahih manin, Peter nihna lian 3 a neu 9na sungah hih bangin lungduai in hong ngakna pen khat beek kisia ding deih loh manin ah i Topa in hong ngak ahi hi. Tua Topa in phatna pahtawina tang ta hen. Tu kha kipan in ah Atlanta ah va pai in ah khangno youth camp ka nei uh hi. Tua tengah khangnote tawh kal khat sung vilvel zingsang nai 7 panin ah nitak nai 8 ciang ka kithuah a, nupite nasia lua in ah an a baihsa in hong koih in ah, hoih takin ah nupite tawh khangnote thu sin khawm in ah nuam ka sa mahmah in ah, tua ah numei lamah makai Sesen om in ah, khangno lamah Kap Sang om hi. Nuam takin amau tawh kithuah in ah, ko pen ka tunu zong hong kikim pian, sang lo khol lo hiam thei lo. Ka kum uh kikim pian ahih ciangah ken lawm dan a ngaihsun. Tua leh Sabbath ni an nek, pawtlak an nek cianga khat tawh kiho in ah, nu nuam ka cih leh bang hong ci hiam cih leh, ei, na neu lai-a nong sap dai nong sam o hong ci mawk. E hei, bang genkhial peuhmah ding ka hia leh, pi ka cih ding maw leh, pu ka cih ding maw, la bang ka cih ding maw leh ci. Amah nupi sam ve aw cin. Na neu lai-a nong sap dai nong sam hong ci hiau mawk ta ahih cianga, ei, kimaitang kawk pah. Ken pen Sesen pen ama i tu hi mawk ahih cianga, a tunu tawh kei kikim kigual hi mawk ahih cianga, hih peuhmah pen nu ah ka koih kei leh, ka cih leh, na neu lai nong sap dai nong sam o, u nuam hong ci o, hong ci lian. Ei hei, hi pai leh ci, u nuam ci pah. Ka kum ka khiap nop hangin ah kikhiam thei lo. Ka neu lai-a u ka cih pen tu-in ah a tute tawh kikim mawk ka hih ciang ken nu cih sawm ta ka hi ve. Ka kum ka khiap sawm hang, ka khangno mahmah hang ka kum khiap thei lo. Ahi hang ka kum ka khiap theih loh hang ka lungsim ken ka laih kul ta hi. Ka lungsim kilaih thei. Tuni in ah i kum i khiap theih loh hangin ah eite in ah i lungsim khel thei hi hang. Topa in a deih penpen bang hiam cih leh, ka ta aw, na lungtang kei hong pia in. Tuni in ah bang thulu tawh gen ding hiam cih leh, ei hun hi ta hi. Khatvei ci dih nei guai, ei hun hi ta hi. Ngaih zaw deuh lai in ah, ei hun hi ta hi. Tua tuni in ah pawi ah Bawipa ni in i ciah ciangin ahi zong tuni mahmah panin ah i zat ding ei hun hi ta hi. A beisa in ah bangbang in ah na sia zongin, a beisa in ah bangbang in na hoih zongin, zan ni in ah pahtawina lianpi na ngah zongin, tuni in ah tuate pen kitamzat thei nawn lo ding hi. Na nuntakna pen tuni in ah a manpha penpen in ah na zat ding a thupi pen hi. Pasian gente pen tangtung ngiat in ah, a beisa a i nuntaknate khempeuh tuni in ah, den ah i khangno hangin ah i kum kikhiam thei lo mawk ahih ciangin i lungsim khat, oh, hi zaw mah ve e, i ci hong kul ta hi ve. Tua hangah Topa Jesu in bang ci? Kha Siangtho huhpa, Kha Siangtho kong sawl ding hi ci. Tuni in ah nang tawh Kha Siangtho omkhawm, na gei-ah Jesu in hong ompih, na bil, na lungsim, na ngaihsutna khempeuh hih munah omsak in ci-in ah i Topa in hong hopih dingin hong lamen ing. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Lai Siangtho a kengte khempeuh in ah Lai Siangtho na lem un la, Joshua a lian 1 lungngai khawm ding hi hang. Joshua a lian 1 thu ngen ni. Van a sang belna munah om a, siangtho in phatna tawh kidim, pahtawina khempeuh tawh kidim Topa, tuni in ah ka vekpi khempeuh in nangma sathau nilhna ngah dingin, nangma hopihna ngahsa in ah Topa, ciah nuam ka hih manun Jesu Khrist min suangin kong ki-ap uh hi. Amen. Joshua a lian 1, a neu 1-na ah bang gen hiam cih leh, Topa nasem Moses a sih khit ciangin Topa in Moses nasem Nun tapa kiangah, hih a neu 1 lungngai leng, Moses a sih khit ciangin Topa in ah ama i sep ding, mi khat tungah Pasian i nasepna pen kinga lo hi. Moses a sih khit ciangin ah Moses nungah a ding lian dingin, tun pawlkhat tampi takte in ah, nu le pa tampi takte in ah lunghimawh uh ahi ve. Kei si leng ka zi ka tate bang hi ding, kei si leng ka pasalte ka tate, ahih kei leh ka nu ka pate bang ci ding, lunghimawh. Pasian in bang ci? Hih a tenglom a omte a makai Moses a si hangin ah Pasian in makai ding a ready, Topa in ah makai ding nei hi. Hih thu pen bang hunin piang hiam cih leh, Moses pen Moab mual tungah a sih zawh ni 30 sung kah cih taka, kap dah cih taka dah uh ahi ve. Tua khit ciangin ah ni 30 hong cin khit ciangin ah Pasian Nun tapa Joshua tungah hong kilang hi. A minthang het lo, a kithei ngei lo zong a kiza ngei lo university ah professor khat, Europe gam sung bup a lok dingin, Pope a linglawngsak dingin Martin Luther a khan laitakin Pasian in amah a huh ding Saxony kumpipa, Germany kumpi Frederick thumna na na koih khin hi. Tuni in ah ei hun ah US gam leitang Pasian thei lote a lok dingin Topa in nang hong huh dingin, kumpite a kisap le kumpite Topa in a baihsa in koih hi. Nang na hangsan kei leh nang hong huh dingte in hong huh ngam lo ding ahih manin, Martin Luther a hangsanna a panpih dingin Topa in geelna nei hi. Mosi a sampa in a huh ding Aaron a baihsa in koih hi. Tuni in ah a awza in, Hebru lian 3-na sungah bang ci, a awza in na zuat leh Topa in ah nang hong huh ding pen a baihsa in ah i Topa in nei hi. Ama geelna pen mi khat bek tungah kinga lo in ah, Pharaoh te in ah Topa zong a za ngei lote tungah Joseph na na sawl hi. A gen hak mahmah, Pharaoh lungtang khauh mahmah pa tawh kitalsik dingin Moses Topa in na sawl hi. Pasian a phawk lo Kanaan mite tungah lungdamna thu, ahih kei leh siatna thu a tun dingin Topa in ah Joshua na na sawl hi. A thahat mahmah Philistine-te, a migol mahmah a suzan dingin Topa in ah David na na sawl a, Assyria-te a nawk dingin Topa in ah Hezekiah na na teel hi. Ngun le kham tawh a kidimna Babylon kumpipa a kiphasak mahmah Nebuchadnezzar a phu dingin, tua lungtang a hei dingin ah Topa in ah Daniel na na sawl hi. Biakna thu, thukhamna khempeuh thei-a a kingaihsun Jews makaite, Pharisee-te khempeuh tawh a kitalsik dingin Topa Jesu, Stephen-te, James-te, Peter-te Topa in na nei hi. Rom kumpite lok dingin, Rom kumpite patau in leitung kilumletsak hi ci-a a kingawh dingin Topa in Paul-te, Cyrus te, John te na nei hi. Dena i gensa mah bangin Pope a linglawngsak dingin Martin Luther Topa in nei hi. Tuni-in ah ei hun hi ta hi. Khatvei ci lai ni guai. Tu-in ah ei hun hi ta hi. Daniel te, Moses te, amau amau hunah galhangin na ding uh a, tuni-in ah ei i dinna i din ding ahi hi. Dena ka gen ko nuam in ah bang thu hong gen hiam cih leh, ka supervisor te in ah hong kikaikhawm uh in, hih company a uliante i mai khawng hong tut taktak ciang na si mahmah mawk ei ci ei ve. Ahi hang bel kei bel khensat sa hi ta. Sabbath ni pen na zong tam sep lo ding, nai 4 bek ding hi ci. A supervisor ten thum. Amau lah Sabbath ni nai 4 ahi zong, nai 1 ahi zong sep ding ahih nak leh sem lo ding tua hi lian. Supervisor ten thum e. Na mai vuah uliante khawng tu taktak le maw, Topa i muh kei leh i dip khawng kua hi ei. Stephen suangtum tawh kideng dingin a om laitakin aman Jesu Pasian taklam tungah a ding na mu ahih manin aman bang ci? Lau dingin na ngaihsun lo a, na bawlsiat uh, na thah uh, tua Jesu pen na ci lai ve. Na dawm tuan lo. Tuni-in ah eite zong i dinkip dingin ah Topa in hong sam hi. An nek tui dawn tawh zong a dingkip dingin Topa in hong sam hi. Sabbath ni tawh a dingkip dingin Topa in hong sam hi. Nupate zong i ki-it zong, i ki-it kei zong kikhen lo dingin ah Topa in hong sam hi. A kiteng kei kei i phial zongin. Aina, tangvalte zong, ka khangno lai-in ah, tun bel, dena ka cih dan, ka khangno hangah ka khumkhiam thei lo ka hih ciangah, u a bek sam thei hi lai ve. Tu-in ah ka khangno lai-ah ka lungsim sungah ka puak thu pen bang hiam cih leh, Zolawkta a gelh Pu Thang Lian Pau in ah bang ci hiam cih leh, tangval lai-in ah bang ci, zi nei lo ding ci. Tangvalte zong tua dingin ah i Topa in hong sam hi. Nungakte zong nungak laitakin pasal nei lo dingin Topa in hong sam hi. Papite ahi zongin ah kuamah khempeuh sepna bawlna ah a citak dingin ah Topa in eite hong sam hi. Joshua i hangsannate tawmcik en leng. Joshua pen a galte, Kanaan-te a lau lo ciang bek hi lo. A galte sangah a lauhuai zaw pen suangtum tawh a gei a deng pah dingte ahi ve, a lau loh pen. Tua pen nasia penpen ahi ve. Tu laitakin siate sung khawngah zong a pawlpi mite a lau mahmah om ahi ve. A pawlpi mi bangci pian om leh, a kamkhauh pian om leh, a cimul ton pian pah, a gen ding zah a gen ngam lo. Hih Joshua le Caleb-te pen Kanaan-te a kihta lo bek hi lo in ah, tua suangtum tawh deng ding liante kiangah bang ci, zo lo ding hi hang ci a sawm in a lang a pang. Tua lang khempeuh pen mipi in panpih lai, lum ziahziah dingin na ngaihsun leu cin. Tua laitakah amau bang ci, a puan uh balkek, Paikhiatna 17na en leu cin, a puan uh balkek, zuzen aw, San Tuipi hong kantanpihpa mangngilh i hi hiam? San Tuipi le Egypt-te kikalah meivompi tawh a dal ziau thei Topa vangliatna mangngilh i hi hiam? Suang panin ah a phul tuite i dawnte mangngilh i hi hiam? Manna a kidente mangngilh i hi hiam? Hih mi thahatte sangin ah ei hong ompihpa thahat zaw hi cih amau lungtang sungah tua na om ahih manin ah, amaute in lau ding, zawh ding, lelh ding amau lungtang sungah bangmah na om lo hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. I Topa i hatna, i Topa i hong itnate i muh ciangin ah eite zong Joshua bangin ah a hangsan thei bek dingte i hi hi. Joshua pen ah galhang bek hi lo in ah, huzapna zong a nei ahi ve. A cih khat hoihtakin ah a cipa khat ahi ve. Pawlkhatte in a tate zong huzap lo thei ahi ve. A mawhsak hi lo. Joshua a lian 24 a neu 31 sim leng, Joshua khan hun sungin ah Israel mite khempeuh in Topa na sem hi ci zen ahi ve. Tuni-in ah nang khan hun sung tawntungin ah na tate in, nang khan hun sungin ah na nu na pa in, na sanggamte in Pasian na a sep theih nadingin ah Jesu na buan a kul ta hi. Khuaklam pilna a sinten bang gen hiam cih leh, nupa counselling a piaten bang gen hiam cih leh, na zi na pasal lungsim na khel thei kei ding hi ci. Hi mah hi, Topa in a kisap leh khel thei hi. Mi i khel theih loh hangin ei kikhel thei hi hang. Nu cih sangin u kici ziau thei hi. I kum kikhel thei lo a, i muhdan kikhel thei hi. A neu 2 ah ensuk ni. Ka nasempa Moses sita ahih manin, ahih ciangin tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak gam sungah pai un. Amah bek a pai dingin Topa in sawl lo hi. Nang bek a tang pai dingin Topa in deih lo hi. Moses a sih hangin ah Topa in ah mi nei hi. Kei si leng ka innkuante bangci ding gen vet kawh. Nang innkuante gen lo, Israel bup zong a vak thei, vana leng vasate zong a mawk kiatsak lo Topa ahih manin, tua Topa na et nak leh leitung pawl bangin ah, nihin bulom bangin ah na mu lel ding hi. Topa in i mit hong honsak ta hen. Gehazi mit a kihon ciangin ah Pasian ompihna a lianzaw na mu hi. Tuni-in ah i mit hong kihon kei leh, Pasian vangliatna tampi ngaihsut kei leh, kamsangnu in a gen mah bangin, ni khat in nai khat singlamteh thu, Topa Jesu a suah pan singlamteh i lungngaih kei leh, gal kizo zo lo ding hi. I lungsim sungah Jesu teng lo ding a, ganan khawng, nambat khawng, vacation lak kul lai ding, tai tua zah pai kul lai ding, mawtaw tai bei lai ding, gas thun lai ding cihte a banban a hong om ding, nisa khua lum lai ding, ei lup nai lo ei ciah kimu thei lo lai ding, tampi tak hong om ding ahih manin ah, tuni-in ah Jesu i mitsuan kei leh kikhual nading tampi tak dawimangpa in hong koih ding hi. Hih leitung kikhualnate a mawkna ahi hi. Telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Ka piak gam, ka piak gamah a pai nadingun tuni-in ah i Topa in eite hong piakna Kanaan gam a manawh dingin ah i Topa in eite dingin ah, nang le na innkuanpihte, nang le na pawlpi, nang le na mipih, nang le na vengte tawh Jordan gun kan dingin ah i Topa in eite hong sawl hi. Tuni-in ah nang a dingin bang, Jordan gun bang hi ding hiam thei lo. Pawlkhatte a dingah phone uh zong hi thei. Pawlkhatte a dingah lawmngaihna zong hi thei. Pawlkhatte a dingah music zong hi thei. Pawlkhatte a dingah a tuamtuam. Tua ahih manin tuni-in ah tua na omna nusia-in Jordan gun kan dingin ah Topa in Moses a sih khit ciangin Joshua tungah thu a piak mah bangin eite tungah thu hong pia hi. Topa in ah i san zawh loh ding, Topa in ah eite i hih zawh loh ding thu hong pia ngei lo hi. Mihing ngaihsutna tawh piang thei lo mah ding hi. Mihing ngaihsutna tawh haksa mah ding hi. Ahi hangin ciangtan nei lo resource, ciangtan nei lo thupha namkim, na ngaihsut zawh loh thupha namkim vantungah thoh nai loh nei vinven hi hang. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Na khuk tawh thoh thei hi teh. Na lungsim pia lecin amah in bang ci, gam le dikna zong lecin tua khempeuh kong piak thuah ding hi ci. Nong piak thuah ding khempeuh ken hanciam zaw ning na cih lai siah a hanciam ding na hi a, Pasian gam le a dikna na zon leh na nuntakna suihsuih, hiaphiap, khinkhin, taihtaih hong bangto ding hi. Telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. A neu 3-na, Moses tungah ka kamciam bangin na khe in a totna mun khempeuh nang tungah kong pia hi. Tuni-in ah na min ah na koih lecin, Joshua dingin na kingaihsut lecin, Pasian in nang hong hopih in ah Moses tungah kamciam bangin na siksikna, i paipaina, na innvengte tungah Bible study na piak le tuate a lawng ding kei ka hi hi, a pai ding nang na hi hi. Na innvengte a ding thu na ngetsak leh tua ciangciang nang gam hi pah ding hi. Lungdamna thu a tangko dingin ah Topa in a gam a kek dingin ah na siksikna, na paipaina ciang, tuni-in ah na siksikna, na paipaina innte nang upna hong sanpih ding leh inn bangzah hi ding guai? Inn 10 val hi sam in ci. A ci teng khut lam dih ni. Ka thungetsaksak pen inn 10, tua ka thungetsak teng hong kikhel leh Pasian gamah mi kibehlap ding hi. Tuni-in ah Topa Jesu hih leitungah hong paina pen a mangthangte zong dingah hong pai hi. I kikhopna pen a mangthangte honkhia ding bek ahi hi. Biakinn golpi lam nading hi kei. Mai hoihte, puan hoihte, na hoihte, inn hoih lo hoihte neih nadingah Topa in US hong tun hi lo hi. Topa in hih US hong tutna pen Pasian thu dai lo ta, biakinn kikhak tam lo ta, biakinnte a dim kik dingin Topa in eite hong sam hi. Tuni-in ah na siksikna, na tate khan sungah thungetna tawh na pai leh tua na tate khan sung pen nang gam, nang upna Topa in hong tun ding hi. a telsiam dingin thupha Topa in hong pia hen. Mi tampi takin a tate khan sungah thungen lo zong tampi tak om kha ding hi. Khitui naptui luangin ah Topa tungah i kiko ding kitangsam hi. Moses tungah a kamciam, Joshua tungah a cih mah bangin ah eite tungah zong i Topa in hong ci hi. I deihsak khat kiangah i siksikna, upna tawh i paipaina, Topa in nang gam hi ding hi ci zen hi tuni-in ah. Company ciah ciangin, company ciah nai kei le zong den mahmah ciangin, kikhop man ciangin message khakna tawh, lawm aw, tuni-in ah nang a dingin thu hong ngetsak ing ei. Lawm aw, tuni-in ah ka deih pen Lai Siangtho mun hong khak ing ei, na na sim aw. Nat khakkhakna, Pasian in lawng ding ahih manin tam khak semsem, tam bah kizel semsem ding hi. Telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Mi tampi takten ciamnuihte khawng, hatah tuamtuamte khawng kisialin khakin a nui kauhkauh pongmawk ahi. Tuate khak na hih leh bang hangin ah Pasian kammalte khak lo ding? US ah ka paina khempeuhte ah no hong piang lo ding maw, hong piang lo ding maw ci. Kuamah in vantung paikhawm ni, vantung tun ding na kiging hiam, kuamah in hong ci lo ahi ve. Hih leitung a ding kizawn i hih leh bang hangin a vantung a ding kizawn zaw kan lai ding hi lo hiam ka ci. Tuni-in ah vantung i mitkha bangzah takin nuam ding hiam cih i gelgel ding. Topa i hoihna, ama i maitai siusiauna, a nuihmaina teng, a migitna, lungduaina teng i lungsim sungah hong dim ciangah nuam lo, om thei nawn lo. Tua khempeuh in i lungsimte hong hawl ahi ta hi. Sehnel gam le hih Lebanon gam panin gun lianpi Euphrates gun dong, ni a tumna lamah tuipi lian lam, Hit mite leitang khempeuh nangma gam hi ding hi. Na siksikna Topa in ah White House ah kul a sak leh hong puak ding hi. Ka ngaihsun thei zel a, bang hangin ah gai munah om ka hiam ci-in ah ka ngaihsun thei zel hi. Malaysia ka om a khuanawl pen khatah na ka sem hi. Kawlgamah ka om a a tawng pen khatah na ka sem hi. Pasian in Ur khua panin ah Haran ah hong sam a, Haran panin ah Kanaan gamah kei hong sam in, bawngnawi luanna hih US ah bawngnawi zong duh nawn lo, khuaizu zong duh nawn lohna munah Topa in eite hong tun hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua mun na tun uh ciangin, tua leitang na tun uh ciangin hong mangngilh kei un maw, hong mangngilh kei un maw. Nidangin ahih leh an nek tui dawn ding tawh buai in ah, Lai Siangtho zong sim man lo, kikhawm zong kikhawm man lo. Tu-in ahih leh bang ci, tam lua leuleu, nek ding dawn ding tam lua leuleu, kikhawm zo lo. I khak ding dahhuai hi. Sehnel gamah zong Topa in tui phulsak thei hi. Pasian a awlmawh lo gamte ah eite in a phu dingin tu-in ah ei hun hi ta hi. Congress sung a lawh ding a kul leh zong tuni-in ah Topa in eite hong zang ding hi. Judah gam panin ah sal a kisimmawh mahmah, a kikai, Babylon ah a kikai, tua Daniel te lawmta tengin Babylon lok hi. Tuni-in ah Topa in ah eite hong ompih nak leh, Topa na deihna bang hiam, i thungetna i khel nak leh, Topa sawlsawl lo-in ah Topa deihna i ki-ap nak leh, tampi takte in a thunget uh ciangin a ut teng uh a sem dingin ah Topa sawl uh hi. Topa in ama semnop teng a sem dingin eite hong sawl in, en ei deih dan a sem dingin Topa i sawl hi. Tuate gel bang suak ding ahi hiam? Tuni-in ah na thungetna lungngai in. Na ut dan teng a sem dingin Topa kiangah thu ngen in ah sawlsawl na hiam? Topa hong sepsak nop bang hiam ci-in ah i ngaihsun kha hiam? Upna lo tawh Topa kilungkimsak thei lo hi. Tua ahih manin tua teng khempeuh pen Topa Jesu in Johan 15 neu 5 ah, kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. Upna tawh eite in i hih thei ding hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Joshua lian 5 ah, na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khaktan zo lo ding hi. Na min na koih in, Lian Neu aw, Sia Mangpi aw, Sia Mung No aw, na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khak zo lo ding hi. Mosi tawh ka om mah bangin nang zong kong ompih ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi. Uplahna bekin buaina piangsak hi. Kanaan gam a la lian ding pen uplahna hangin ah kum 40 kiping pavei uh hi. Tuni in ah na mainawk ding na uplahna hangin ah na buaina tampi tak a om kha hiam? Kanaan gam i Egypt panin a paisuak diudeu dingin Topa geelna hi a, uplahna hangin ah an le tui kisapna banban in ah tuak, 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 tuak uh hi. Tuni in ah uplahna in buaina hong piangsak ding hi. Kanaante hong lausak ding hi. Akhan i nuntakna Pasian kiang panin ah lamen loin mihing hauhna tawh ngaihsun kha hi. Hih tengah na nuntak sung tawntung, nai khat sung ci lo hi, nuntak sung tawntung ci hi. Bangtan hiam nuntak sung tawntung na mai kuaman hong khaktan zo lo ding. I koi cih leh den ciangin ah om lai hi. Mosi ompihna bangzah lian in ah lian hiam? Mosi ompih bangin ah ompih ding. Pasian in Mosi a ompihna bangzah lian? Pharaoh te in mudah mahmah dih ven, that nuam mah dih ven. Kawlgam ah Min Aung Hlaing in Suu Kyi te kua lo teng a thah nop bangmah a, Pharaoh in ah Mosi pen nak thah nop lo dih ven. That thei lo, that zo lo. Pasian i ompihna tua hi ve. Santuipi kantan, Egypt ten zandelh, meipi tawh vat khak ziau, Pasian a ding haksa om lo. Suang pan tui phul. Tampi tak Moses ka ompih mah bangin ni aw khawl in thu pia hi bo. Tuni in ah tua vangliatna i Topa in nei lai hi. Topa in a pat panin a mong dongin ah na nuntakna khempeuh Topa in hong en hi. Mosi a ompih mah bangin Topa in nang hong ompih nuam hi. Na mai-ah santuipi bangzah takin a om zongin tuate upna tawh kantan dingin Topa in nang hong sawl hi. Buffet na pai ciangin na an nek tui dawnnate hi zongin na paipaina, na silh, na tenna khempeuh ah Topa min a thangsak dingin Topa in nang hong sam hi. Vantung Kanaan gam i manawhna ah buai nading tampi tak hong om ding hi. Ahi zongin Topa in bang ci? Kong ta masak kei ding hi ci hi. Tua Topa khatvei phat tawntung lai ni. I tua Topa in phatna pahtawina tang tawntung ta hen. Joshua in a mai-ah sep ding lianpi, a baih het lo ding, upna tawh kantan ding na nawk kha hi tuni in ah. Na zongsatnate hi zongin, na kihtak pian, na lau pian, na lunghimawh pian, hoih, thu hoih hi napi a na lunghimawh pian a om leh tuni in ah na khuk zah in ah, Topa, Joshua bangin ah kei hong hangsansak in, ci-in ah thu i nget ding hi. Tu-in ah ei zong Jesu in hong kamciam hi. Mate 28 a neu 20na bang ci? Note vak kawikawi inla, kong gen khempeuh mite tungah hilh un. Leitung bei dongin note kong ompih ding hi hong ci hi. Tua Topa nak lungdam huai hi lo hiam? Topa in kong ompih ding hi a cih ciangin bang ci? Isaiah 41 neu 10 ah, kong ompih ding ka cih ciangin ah hong huh ding hi, hong thahatsak ding hi, hong ta masak lo ding hi. Topa in hong huh ding a cih ciang tua hi mawk ahi ve. Hiah na nuntak sung tawntung i ut hiah guai tua nin, a ut kim ciat in hong lamen hi. A neu gukna tuni ah thahat in ci ta hi ve. Moses si ni 30 sung dah minam teng khempeuh kapin a om laitakin bang ci? Topa in ah, Joshua, tho, hat in, hang in. Bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate uh tungah ka kamciam leitang hih mite na luahsak ding hi. Tuni in ah eite Kanaan gam i Topa in ei hong kamciam hi. Upna bek tawh eite i pai thei ding hi. Den a i gensa mah bangin hangsan lohna, meidawina pen uplahna hi a, uplahna in ah buaina hong piangsak hi. Bang ci? Hangsan lohna in ah uplahna hi a, uplahna in ah buaina hong piangsak hi. A zomah bang ci? Pasian in a piak nasepna ah Joshua in Topa muanna le upna tawh hangsan takin a kalsuan ding kisam hi. Jordan gun kan ziau, hiate in hong muak ding hi, hi lo. Jordan gun kan ding, hiate in no hong sim ding, nang zo ding, nang la ding, sit nei lo ding, kantan dingin ah Topa in sawl hi. Khatvei leuleu Topa in ah a neu sagihna bang ci? Hat inla hang in, nihveina gen kik leuleu hi. Tuni in ah nang tungah bangzah vei hong gen ding hiam Topa in? Tua na zongsat pen hoih lo sa mah, hoih lo mahmah thei ve cin. Kihatsak inla, Pasian sep theihnate ngaihsun inla, suang lungtang, satak lungtang a guan theipa, santuipi a kantansak theipa, ni a khawlsak theipa vangliatnate ngaihsun lecin, tuni a na zongsat ciangciang a nusia zo ding, a kantan zo dingin Topan hih zo ding hi cih tuni-in ah upna thak eite kitangsam hi hang. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. I ki-ap kul hi. Hat inla hangin ka nasem Moses in nang hong piak bang ci hi? Thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin bang ci? Ngaihsun in. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Topa in ah Jordan gun a kantan dan ding na hilh hi. Kanaan gam sungah a nuntak dan ding hilh hi. Mi tampi takte in Pasian i thukham tuanzanin a om laitakin nang le kei a ding viuveu dingin Sadrak, Mesak, Abednego te danin ciang kang khauh mahmah a bang dingin mite kun damdamin a om laitakin a ding gige dingin Topa in eite hong sam hi. Na lawmte a pai nop le pai hen, nang pai ken. Na lawmte na nek nop le ne hen, nang ne ken. Na lawmte na dawn nop le dawn hen, nang dawn ken. Pasian cihte Pasian cih hi. Pasian gente Pasian gen hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Bang hangin a Topa in hih bangin gen hiam cih leh, hih danin a nungta leng dawimangpa'n khoih thei lo, dop cih mawhmaw. Dawimangpa'n khoih thei lo. Bang hangin thei? Job sungah en dih ni aw. Job a lian 8na sungah bang ci, Job a lian 1 neu 8na sungah bang ci? Tua ahih ciangin Topa in Satan kiangah, ka nasem Job na phawk kha hiam? A paubang lo, a thutang, Pasian zahtakin gamtat hoih lo a pel, amah tawh a kibang midang leitungah na mu kei ding hi, a ci hi. A neu 9-ah, tua ciangin Satan in Topa dawngin, Job in Pasian hong mawk zahtak ahi hiam? A neu 10na lungngai dih ni. Amah le a innkuan le a neihsate khempeuh na hutna-in a kimkot a daikai lo na hi hiam? Ama hihna khempeuh ah thupha na pia a, genzawh loin ama neihsa pung hi. That nuam mahmah cih pen kilang mahmah hi. Tua hi ciangah hih tangah Joshua tungah Jordan gun kan dan ding, Kanaan lak dan ding, vantung Kanaan zuat dan dingah Jesu mitsuan dan ding Topa in hilh ahi ve. Ama i thukhamte pia, Jesu i mitsuan ciangin, Jesu i lapsang ciangin, aw Topa, nang bang hangin ah mihing bang hong piang zuzen, hong kinak niamkhiat lua sam ci ei maw cih i ngaihsut theih ciangin ah kiniamkhiat thei pan. Aw, kei banga mawhpi aman hong maisak zuzen cih i ngaihsut cianga eite tungah hong mawhte kimaisak thei pan. Jesu migitna dawngse lo-a a omnate i ngaihsut ciang, eite in tua singlamteh tung pana hong tangkhia thute i ngaihsut ciang, mi thah ding khawng, mi muhdah ding khawng, mi buannopna lungsim khawng, guksak ding, mi nahsak ding cihte khawng, singlamteh i mitsuan ciangin ah tuate hong om lo bang hang? Jesu itna in eite i lungsim, i pumpi hong zen hi. Atlanta ka pai lai-in a kap sangin bang gen hiam cih leh, sia aw, kei camp pai nuam vet lo. Ka nute in pai in hong ci. An a baih loh dan maw, i lungsim ut vet lo ahih ciang i pumpi khempeuh zawm ci zen ahi. Ut lo. I lungsim ut ngiat lo ahih ciang maw, i pumpi khempeuh zawm. Ahi hangin aman bang ci, sia aw, tu-in ah lawp ta ing, kong pai kisik keng ci hi. Topa'n thupha na piaksak ta hen. I lungsim a ut le maw, i maisuahte zong kilamdan, i thate hong malin, tua Jesu itna in eite hong tan ciangin bang ci, hih thukham bek hi lo Topa, bang hih dingin hong deih na hi hiam? Topa in bang ci, lawm aw, damna na ut hiam? Dena Pa Sut Tawng in la in sa hi. Tuni-in ah, lawm aw, damna na ut hiam? Mittaw Bartimas kiangah bang kong hihsak ding deih na hi hiam? Topa in dong hi. Tuni-in ah Topa'n bang kong hihsak ding hiam? Bang kong hihsak ding ut na hiam hong cih leh bang hi ding? Boot khau hong pia in ci ding maw? Mawtaw thak hong pia in ci ding maw? Inn hoih hong pia in ci ding maw? Ka natna hong damsak in ci ding maw? Tuni-in ah na lunggulh Topa kiang a tun nak leh Topa in hong tangtungsak ding hi. Job a khoih theih loh dawimangpa a cimawh dingin eite Topa in hong deih hi. Telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Dawimangpa panpih lo ding hang a, cimawhsak ding hi hang. A neu 7na bang ci, Joshua lian 1. Thahat inla hang in, a thum veina. A nih veina, dena i gen sa pen hi. A nih veina. Ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh khat ci lo ei, 10% discount in zong ci lo ei ve. Sabbath phamawh kei in a dang kua teng hoih lel ci lo ei ve. Jesu in ki-itna hi, ki-it ziau ding, um peuh leng man ta hi ci lo ei ve. Discount om lo, a vek khempeuh in ah. Bangci, zui in na gamtat ding limtakin bangci hi. Ngaihsun in, Thuhilhkikna lian 6na sungah bangci, na tut ciangin, na thawh ciangin, lam na pai ciangin, na tal tungah, na gei-ah, a vek khempeuh ah Topa, bang hang, tua in Jesu itna ah, Jesu itna eite damtak damtakin a hong kha ahi hi. Hih thu ka ngaihsut ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, dena Pastor Pak in a gen mah banga, mawtaw hawl, i Khristian nuntakna pen mawtaw hawl tawh kibangsa ka hi ve. Tu teng pen mawtaw hawl cih taka hawl ka hi ve. Atlanta panin ah North Carolina Gaimon dong hawl. Tua khit ciangah Gaimon panin ah Lexington dong hawl. Lexington pan hiah hawl in mawtaw hawl vive. Tua ka mawtaw hawl kawmah, aw, i kha lam khualzinna pen vanleng tawh len dan hi kei. Tui ah tembaw tawh pai dan hi kei. Kha lam i khualzin dan pen mawtaw hawl dan hi mawk ei cih phawk ka hi ve. Mawtaw hawl leng exit na tam mahmah mawk. Exit khial leng. Na nuntakna, kha lam na kalsuanna exit khial lecin maw, kum 2 kum 3 zong sawt thei, na khantawn zong sawt thei lai. Pawlkhatte exit khial loin bangci, inn hoih teng en in a mawtaw hawl kawm, oh, a giat thit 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 hi tai cianga, na mawtaw hawl kawma hia tenga ganhing, singkung hoih peuh, inn hoih peuh na galet cia bangci, na mawtaw hawl pen lampial dek thei hi. Na kha lam khualzinnate ah zong leitung nate na mitsuan ciang Jesu kidawk lo thei hi. Exit ding tam mahmah hi khangnote aw. I exit nading tam mahmah hi nupi papite. I exit theih nading tam mahmah hi. Topa in bangci, na ziat lam, na ziat lam ahi zong, na vei lam ahi zong, koimah pial ken, tangpai suak inla vantung Kanaan gam manawh in ci hi. Tua dingin ah eite hong sam hi. Exit ding hi lo hiang. I mai-ah i tupna a pai tiuteu ding hi hang. A neu 8 ah, hih thu, hih thukham laibu bangci hi, na mangngilh kei ding hi. Bang kilamang dang a leh, limtakin na zuih nadingin ngaihsun, lungngai tawntung in cih leh mangngilh kei ding hi cih bang kilamdang mawk a leh guai. Bang hanga hih gen phapha hiam? Nih vei a kigen leh thupi ahi ve. Ka tuang puak hamtang in maw, mangngilh ken maw, cihnopna bangci, thupi ahi cihna hi mawk ahi ve. Bang hang, Jesu i zia le tong cih en thei ta. I Khristian nundan a dik le a dik lo, a hi le hi lo i teh nading pi ciang hi mawk ahi ciang, tua pi dan tawh i pai cianga bangci, tua pi dan tan i bat lohteh, aw Jesu, kei Jesu kisam i ngei cinah Jesu khephungah ei kitamza in ei om ciangin Jesu in bangci, eite hong sawp cianginah siangtho bel munah hong lutsakinah khitui luanginah khut nakpitakin thu i nget cianginah Lai Siangtho hong simsakin, Lai Siangtho i sim cianginah tua teng khempeuh khuai meivak bangin a tang dinah i Topa in eite hong sawl ahi hi. Tua ahih manin eite in mi thah dingte, guktat dingte, milim biak dingte a vek khempeuh ah i lipkhap theihna pen Jesu i mitsuanna hi. Kei tang dinga hong kikhampa lo ngal ken, ka awlmawh ding, ka kin ding om lo hi. Paul in bangci, Korintu masa lian 2 a neu 2na sungah, note tawh ka omkhop sungin ka lungsim sungah ka tup pen Jesu le a singlamteh bek hi ci ngeungau hi. Tua lungtang a nei dingin Topa in thupha hong pia hen. Na dangdangte nin bulom banginah a ngaihsun hi. A neu 9na sungah, ute naute, tuninah eite hun hi ta hi. Nang tangthu khatvei ni cianginah na za ding hi. Nang dinmun, nang omna khatvei ni cianginah a kilangtangin na mu dinga, na bilin za dinginah, na lungsim inah sansat dinga, ahi le hi lo khempeuh, a vek khempeuh inah na muh hun hong tung ding hi. A neu 9, thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thum veina hi ve. A neu 6na hat inla hangin, a neu 7na hat inla hangin, a neu 9na thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Hat inla hangin, lau kei in. Launa inah uplahna zong ahi hi. Pasian in hong ompih hi cih i theih ciangin ah Topa liatna, ama i golzia, ama i migitzia, kei hong khual dan i muh ciangin ah eite in launa om lo hi. Tua hangin ah ka gen zel thu bang om hiam cih leh, nungzui Johan in kei Jesu it nungzuipa ci-in ah a min kisam hi. Johan bup na simna sung uah Johan in, keimah Johan in ci ngei lo hi. Paul in kei Jesu i nungzuipi keimah Paul in ci ngaungau hi. Johan in bang ci? Jesu it nungzuipa ci-in amah kisam hi. Tuni-in ah eite Jesu it, Jesu in hat inla hangin hong cihpa, hong cihnu, a lau ken hong cihpa, hong cihnu ka hi hi. Lungkia ken hong cihnu, hong cihpa ka hi. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah bang ci? Topa na Pasian nang tawh hong omkhawm hi. Topa ei tawh hong omkhawm leh bang ci? Satan in thupha piapia mawk hi ve cin. A kimkot a dai kan mawk hi le ve cin. Kikhoih thei lo hi ci-a, complain thei bek. Dawimangpa'n hong lawng thei lo. Khat veivei ciang en ding a i cih i khalam khualzinna pen mawtaw tawh hi mawk ahih ciangin ei bangmah i cih loh hang zukham ankham khat hong pai leh hong taih phau dingin leinuai ah kiom ziau ding ahi ve. I siksik leinuai ah kiom ziau ding ahi ve. I nuntakna pen a vekin telkhang. Hoihtaka pai in ah khuadak lo, ihmut zong cim, hoihtaka i pai seuseu pen i gei-ate in ah lampial in ah hong nawk thei. I Khristian nuntakna dan tua dan. Tua ahih manin i Khristian nuntakna pen mawtaw hawl tawh kibang hi. Tua ahih manin Jesu lo in ah i sihkhak ding, Jesu lo in ah zan khat i lup ding baih lo hi. Pasian lo in ah kumpipa a ihmut ciangin ah bang, a lup sawm ciang bang ci? Lum thei lo, kumpi Darius uh lum thei lo, music zong tumsak thei lo, a cih nading thei lo hi. Kumpi inn sungah amah in a nuam penpen lupna tungah zong ihmu thei lo hi. Ahi hang humpi kua sungah Daniel in nuamtakin ah tawlnga hi. Tua dingin eite Topa'n thupha hong pia hen. Inn hoih, lo hoih, lupna nuamte hanga ihmut nuam hi lo hi. Jesu hong om ciangin ah thong sungte ah Pasian kiphat in ah thong kongte kihong hi. Tuni in ah nang in na upna ciangciang nang a ding ahi hi. Mosi ka ompih mah bangin note zong kong ompih ding hi. Hebru lian 11na i et ciangin ah Abraham in Kanaan gam sungah teng in ah, Kanaan gam sungah om hi napi in, Hebru lian 11na i sim ciangin ah Abraham in tua Kanaan pen ama i zonzon, ama i ngakna hi lo mawk hi, ute naute. Hebru lian 11, a neu 14na bang ci, amaute in gam khat zon in ah nei lai uh hi. Hih leitung Kanaan ding a lamen uh hi leh amau ciah kik thei lua hi. Abraham in ama i zon pen vantung, Hebru lian 11 a neu 16na bang ci, amaute in a hoihzaw vantung khua, vantung gam lungngai in ah Topa in amaute ka neihsate ka Pasian ci-a sap ding, amaute Topa pen Pasian aw i cih ding pen zum lo hi ci zen hi. Pasian i bawlsakna kham gam nuam, Kanaan gam nuam, Abraham ten na mitsuan lai uh hi. Tu laitakin ah i sanggam tampi takte in Middle East a Israel gamah ciah dingin hanciam uh hi. Abraham in tua Kanaan gam hi ding lamen hi leh tua Kanaan gamah amah tengsa hi. Tua hangin ah hia Paul in Hebru 11na sungah bang ci, vantung Kanaan na lamen hi ci hi. Tuni in ah eite in zong Jordan gun i kan a, Kanaan gam i manawh nadingah na mai-ah haksa mahmah, lungkiat lungkhamna teng khempeuh kantan in ah Kanaan gam a luah dingin ah Topa in eite hong sawl hi. Hat inla hangin thumvei eite tungah hong gen hi. Pasian hong ompih lam tu in ah i phawk hiam? Mosi ka ompih mah bangin hong ompih ning a cih pen nang adingin, mimal adingin na la hiam? Kei thunget sangin ah siate mah in nang thunget hong dawng lo deuh dingin ah na ngaihsun kha hiam? I Topa Jesu pen ithuai mahmah in ah, mite in it thei mahmah in ah, meigongte in zong Jesu kiang zuan ngam, naupang tai belbelte in zong Jesu kiangah zuan ngam, miphakte nangawn in zong Jesu kiangah kiko ngam, tua zah a a migi a thukhual i Topa Jesu hi zen hi. Tuate i ngaihsut ciangin ah ka mawhnate a mai zo ding, ka mawhna khempeuh a sawp siang zo dingin ah ka Topa sisan in manpha in ah vanglian hi. Sisan ah vangliatna om hi cih tuni-in ah eite in ah la thak i sa thei hi. Tu-in ah eite hun ahi hi. I nuntakna laibu sungah bangci bangin gelh ding hiam? A meidawi lakah gelh ding maw? Akhan dana, Balaam dana a huaiham a gelh ding maw? Moses te, Daniel te, Sadrak, Mesak, Abednego te bangin ah gelh ding hi hiam? Tuni-in ah eite sungah Topan hun pha hong pia hi. Na hun neih a manpha pen in ah zangin, thu ngen tawntungin, Jesu mitsuanin, tua in ah hatna ahi hi. Topa Jesu kammalte i zak ciangin ah, tuni-in ah eite pawlkhatte i mawhnate zong i kiphawkkhak hun om ding hi. Tuni-in ah Topa aw na zak leh, Hebru a lian 3na sungah bang ci, Topa aw na zak leh na lungsim khauhsak ken ci tuni-in ah. Jordan gun kan dingin ah i kiging ta hiam, ute naute? Tuni-in ah nang a dingin na Jordan bang hiam ken thei lo ing. Tuni-in ah nang a dingin na vaisahpi bang hiam, na phone hiam, iPad hiam, bang hiam, bang buaina hiam, bang zongsatna bang nei na hiam ken thei lo ing. Topa a dingin na ngim na gelte bang hiam thei lo ing. Tuni-in ah Topa aw, nang lo-in ah biang thei keng ei. Tuni-in ah thathak nangmah sungah la nuam ing ei, a ci khempeuh na omna mun pan un ah hong dingto unla thu ngen khawm ding hi hang. Hih mun panin ah a kibangsa in ah ciah lo ding a, Jesu sungah khantohna tawh eite a ciah dingte i hi. Pasian kammal in i sungah a om ciangin i lung sungah hong kuang lametna hong om a, aw, hih leitung nuam ka sa zongin tomkal sung, aw, hih leitung nuam ka sa kei zongin tomkal sung, a sawt loin ka Topa hong pai ding a, meitung tua in ah hong pai ding a, tua ni ciangin Isaiah 25 neu 9 mah bangin, aw, ka ngakngakpa Topa nang hi lo na hi hiam ci-in ah a dawn dingin ah Topa in eite hun pha tampi tak hong pia hi. Kei kum 30 val bang Topa in hun pha hong pia hi. Ni khat hong pia lai ding maw? Nai khat hong pia lai ding maw? Kum 10 hong pia lai ding maw? Bangtan hong pia lai ding thei khang tuni-in ah. Topa aw, tuni-in ah hong sittel in. Kitamzan in ah nang kiangah kong zuan hi ci-in ah Topa na ki-ap in. Aw Topa aw, kei hun hi mawk ah maw? Tu-in ah kei hun hi mawk ah maw? Kei tangthu bang dan in ah kigelh zen tam maw ci-in ah Topa buan dih ni. Mihing buanin, Pasian buanin a zo hi ci-in ah Israel min ngah hi tuni-in ah. Nang le kei in zong leitung taksa galdona khempeuh Jesu in keima tha tawh na hih zo ding uh hi ci hi. Paul in kei tha hi lo, ka sunga om Jesu Khrist hangin, hong thahatsak Jesu Khrist hangin na khempeuh ka hih zo hi ci hi. Tua pen nang le kei tungah zong kikamciam hi. Tuni-in ah na zongsatnate aw Topa aw, nang lian lua teh na ci in. Na zongsatnate kiangah, ahih kei leh na haksasakna, na patauhnate kiangah, ka Pasian aw, hih zah takin ah haksatna, lungkhamna, buaina nei ing ci ngei ken. Na buaina khempeuh kiangah, ka Topa hih zah takin lian hi. Hih buaina ciangciang hong zawhpih zo dingin ka Pasian lian hi. Ka biak, ka up ka Pasian thahat hi ci-in ah tuni-in ah Topa vangliatnate na ngaihsun in. Na mai-ah na lau, na patauh, na innkuan vai zong, na nu na pate vai, na lawmte vai zongin, na vai khempeuh Jesu in bang ci? Ken hong puakpih ding hi. Tawldamna kong pia ding hi. Na van gik khempeuh kei kiang paipih un. Hakkol thak, van thak hong guan ding a, tua van thak in kha mangthang matnopna van ahi hi. Kha veina van ahi hi. Mi tawh kitot nading hi lo-in ah, mi tawh kilem nading hi-in ah, kha mangthang mat nading ahi hi. Tuni-in ah kha mangthang tuni-in kua man nuam i hi hiam? Vantung i pai ciangin pawi pai zong ei bek kipai nuam lo hi. Vantungah kua teng tawh pai nuam na hi hiam? Na lungsim sungah a min na lo-in, Topa aw, ka nu ka pa tawh, ka zi ka tate tawh, ka pasalte tawh, ka u ka naute, ka pawlpi mipih, ka vengte, ka u ka nau tua tua tuate tawh pai nuam ing ei Topa. Amaute adingin ka hih theih ding bang om hiam? Joshua bangin ah tuni-in ah thathak hong guan ta in, hong hangsansak inla, upna tawh hong paipih thei ta in. Tuni-in ah nangma tungah kong ki-apnate khempeuh, tuni-in ah nangma kiang kong kikona khempeuhte aw Topa, nangma minthan nading hong hisak in ci-in ah ki-ap ding hi hang. Topa aw, nang na lian hi. Tuni-in ah ka mitte hong honsak inla, hih khem in ah nangma Kha Siangtho kibuak in ah ngaihsut kikhelnate hong neisak inla, kha mangthang veina tawh kuangsa in a ciahkhia dingin tuni mahmah in lungsim ngaihsutna khempeuh thu ngen in ah, khuk zang in ah, a thumthum ah nangma tungah kiko a, nangma min hong phatphat dingin Topa, ka lungsim, ka muk, ka kam, ka ngaihsutnate uh nangman sathau hong nilh ta in. Pentecost a na buak Kha Siangtho kote sungah hong buaksuk ta in. Hun nunung mahmah ta ahih manin Daniel-te na zat mah bangin, Joshua-te, Hezekiah-te na zat mah bangin, David-te na zat mah bangin, hih US gambup a lok dingin Topa, hih na mai-a om nangma thu a za a ngai khempeuh hong tawhkuang ta in. Khut khat tawi, kha khat khai hong bangsak ta in. Nangma thu hangin ah hangsan ngamnate kote hong neisak ta in Topa aw. Jesu i nasepsa a lianzaw sem thei ding cih nong kamciamte tuni in ah ko i nuntakna sung mahmah hong tangtungsak ta in. Nangmah tawh a khauhzaw kizopnate nong neihsak ding lamenin upna tawh hih thu teng ngenin Jesu min suangin lungdam kong ko hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Zing ciangin ah kimu ni.